Pe al Intercontinental pou fer enn ti prezantasion pou Sia Maurice Tapoter Revolution, so proze. Communiqué de la météo émis à 4h30 ce dimanche. La situation générale. Nou resi rantre, mo ti pe fer Jacobin ki mo koumans fer vlog. Mo koumans Jacobin ki mo fer vlog. Ek mo realize ki mo ankor ena shine. Gobin. Hi. Wey, mo ankor ena sa shyness la par rapor akoz enn devan, akoz avek enn kamera devan dimoun. So, wey, konferans la pou koumanse dan enn ti moman. Mo swiv Maybelline, nou pou al alinteryer. So, zordi nou pe reprezant Sia Maurice, de proze, Seeing Blue e Tapoter Revolution. Seeing Blue, se basically proteksion ek best practices par rapor o marine life, et cetera. Li fer bann call for project pou bann zenn ek par bann zenn. Ek Tapoter Revolution, se premierman enn proze ki pe anvi promote access a potable water pou tou bann kominote morisienn ek osi, second aim, se bann plastik dan Moris. Alor, wey, enn pe sa ki ironik, parski dan tou latab de bann dimoun la, ena enn boutey an plastik. The horror. Wey, wey, me super, super. This is really cool. Aparaman, premie parti konferans la. Aparaman, premie parti konferans la fini. Ek aster la, ena enn ti break. Andan pe fer fre, koumadir pa kone, bann la sorti laplaz. Bann la sorti, pa kone, dan pei mare so, parski zot pe al mare, zot pe fer, zot met aircon la super, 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 super fre. Mo dan konferans, ek mo'nn fek poste enn trik lor Come on Go Green. I got the sweetest message from Chetan, ek mo realize ki kamarad koumsa, pa kone, I don't deserve them, parski zot come right at the perfect moment, kot to kone, to pe go through a really bad phase and you've been telling no one, me zot zis la, zot zis, like, make sure you have the support. They make sure that you have the support and they're incredibly helpful with their advice and zot zis anvi ki to achieve greatness and you're like, "Oh my God, this is so humbling." Wey, mo enn tipe emosione. I'm very, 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 mo speechless parski sa mesaz la vinn apwin. E wey, mersi. Mo zis dan konferans ek mo pe al manze aster la. Wey, cool. Yummy! So, rezilta konferans la, e pou fini, nou pou al lakaz, mo ti pe panse ke pourkwa pa fer enn video avek sa view la deryer mwa ki ti pou mwa seye, parski tene, kan to pou regard view la ankor. La mo dir mo be soley la enn tipe for. Mo pena gran soz pou dir, kwake so manze ti mari bon. Ek, wey. Se kan to antoure Lamer, disab, soley, ek bann dimoun ki ti realize kouma Moris enn mari zoli pei e ki nou pa valoriz li ase, ek sa laplaz la, sa soley la, ek sa disab la, se sa ki fer enpe bote de nou pei. Ki make me so grateful to be an islander. Ki mo eseye. Konferans inn fini, partou vid aster, pe al lakaz. Inn 3 er, 3h30. Mo batri 2 %, donk mo espere mo pa gagn fime ziska mo rant lakaz. So, yeah. De retour lakaz, get mo seve. Ah, mo batri pa'nn plis finalman, mo dormi toutlong semin. Aster la, mo pe al, pa kone, dormi ankor enn tigit. Bwar enn dite. Kouma to fer enn dite pou mwa la? Ay, inn ariv 9h23 ek mo'nn fini manze. Mo'nn ti pe gagn tro pares pou fer video ek mo'nn bliye mo portab lao. Mo ti pe koz enn zafer resaman ki fer ki mo'nn Google search it ek mo realize ke I've been feeling that way bien souvan resaman, so the imposter syndrome, the famous one. So, dapre mo bann resers, bann resers, tro resers sanse. Dapre bann zafer ki mo'nn lir off the internet, if it's on the internet, it must be true. Ok, no kidding. Dapre seki inn ekrir lor internet, se ke the imposter syndrome, se enn fenomenn kot enn dimoun li ena tandans a panse ke whatever he or she is doing is not a direct result of his or her own effort, vedir li kapav enn zafer de luck oubien to ena, like, something that they are faking to show people, parski zot pa anvi demonstrate that insekirite ki zot ena kitpar. So, I was like, okay, this hits home. Ouch, that hurts. Ki fer ke mo'nn realize ke while feeling that way so intensely, ki'nn trigger sa, I have no idea. So, it just came and then I felt really weird parski, you know, it feels like someone else is living dan to plas ek to pe santi twa kouma to ena, to pe zis go along parski to la, bann la inn invite you to attend the party. So you're just there. Wey, be mo pena okenn ide de how to get rid of that. So I was like, oh, okay, nice, sweet. Zordi ti enn zoli lazourne. Ti enriching, kifer, parski mo'nn resi fer video while being among people, pandan ki, koumadir, bann dimoun ki pa ditou dan mo comfort zone, I have no idea who they are. Ek mo'nn kapav fer video, mo'nn gagn extra onte dan bann moman kot, koumadir, enn kout mo ti pe fer enn video ek enn dimoun kareman demann mwa, zis avan mo koumans video la, dimoun kareman demann mwa si li kapav ed mwa, parski li kapav tir kamera pou mwa, and I was like, non, mersi. Sa va, c'est bon. I was like, oh my God, I'm dying here. Me li montre kouma dimoun sweet in a way, parski they're so used to millennials having a phone and always clicking pictures and selfies, and then they're, like, so used to it. Me kitpar, kouma ti koz ek Gobin zordi, mo realize ke, parski li enn introvert ek he's moving towards ambivert and working so, so, so much on, koumadir, tou bann zafer ki li panse li bizin work on, and, like, I was like, wow, you are such an inspiration. Mo ti pe demann li, be, so social anxiety ki ete pou li as an introvert, and mo'nn realize ke pou mwa, mo social anxiety, se vreman the physical aspect of it all. Vedir kouma dimoun persevwar mwa ek lafason ki mo behave in public pou vreman in accordance to mwa ki mo anvi dimoun panse lor mwa dan enn fason. So, the log kya kahenge, what will people say attitude, and I was like, wow, okay, this part of me, mo pa kontan parski mo pa anvi for mo behavior par rapor seki dimoun pou panse, seki mo anvi zot panse. Like, of course, mo anvi dimoun pans bien lor mwa. Like, si enn dimoun pans mal lor mwa, mo pa pou kapav fer otroman, me until and unless I've, mo pa kapav koze, sorry. Until and unless I've really hurt someone bad e ki, koumadir, li vreman mo fot ki dimoun la pans mal lor mwa, mo pa kapav fer nanye si enn dimoun, like, think bad of me. Anyway. Wi. Be, sa fer mwa realize ke while doing videos, mo sir pe konbat sa. Me lefe ki mo pe fer video and forcing myself out of my comfort zone so drastically, mo gagn linpresion ki se sa ki provok mo imposter syndrome, parski mo try to project an image of myself devan kamera, it's fine. While there are people around, kan mo pe filme, mo anvi ki dimoun pans enn fason. So, I don't know ki fason mo anvi zot panse, me there is this, ena sa zenn dan enn fason pou dir ke si mo pe fer enn video, mo pa anvi dimoun stereotip mwa dan enn fason as a millennials or always on the phone, et cetera. Ou mo pa anvi dimoun panse ki li gagn la, li fol, ki, to konpran? So, ena sa persepsion la ki fer ki, pardon, ki fer ki mo ankor still pe figure out how to get rid of the imposter syndrome. So I've read a bit how to deal with it, me alabaz, mo panse se pa zis video ki provok sa, se, koumadir, me getting out of my comfort zone ki an parti provok sa osi, pou fer ki mo kapav sorti ladan, mo pou bizin vreman, pa kone mwa, work towards being publicly seen with the camera and being okay with that, san ki dan mo latet mo panse ke dimoun ki pou dir. Which is going to be really hard, me it's a challenge and li form parti, mo panse, de bann zafer ki mo demande unconsciously. I'm being thrown in situation dan lakel mo ti pe demann, like, ok, kan mo ti pe dir ke mo anvi build my confidence, I want to grow my public image, I'm being thrown in situation kot mo pe bizin fer sa bann zefor la, kot mo pe bizin kapav put myself in a situation kot ena piblik and just be myself without sa aryer-panse de non, mo pa bon, mo pa pou kapav koze, I'll stammer, mo pou koz tro vit, oubien bann zafer koumsa. Ek mo realize osi ke se vre, mo koz extra vit, ek sirtou, sirtou, taler la mo ti pe ekrir enn ti post par rapor a fall in love with taking care of yourself, ek while writing this, mo santi mwa bien, pardon, mo santi mwa very bien ipokrit dan enn fason, parski I preach a lot about taking care of yourself, while mwa, mo pa fer li dan enn fason. Yes, true, I take care of myself, me ena zour kot mo pou overwork myself, mo pou les tou mo bann mental fatigue take a toll on my physical body, ek sa fer ki ni mo mantal korek, ni mo fizik korek, ki where is the taking care part, to konpran? Ek mo realize ke while saying, ok, mo pe gagn tipe so, me mo krwar mo bizin bengne ek kareman dormi. Me while taking care of myself, I realized that ena boukou parti de, tene, to kapav take care of yourself today, ek demin to still bizin, koumadir, tene, to toultan pou bizin donn sa 100% de taking care of yourself la, parski se pa koumadir to pe pran swin de twa enn zour, apre lerla to pou, koumadir, kapav, pardon, sustain yourself pandan enn an. Like, it doesn't work that way. Serieusement. Ok, mo espere baye pa contagious, parski fini baye kat fwa la. Ayo, Seigneur. Ouais. So, enn pe de sa. Mo pa tro kone si mo bann previous videos. Oh, mo'nn resi edit mo bann video. Mo'nn resi, anfin, li pe load la. So, sa se enn mari zafer pozitif pou le moman. Me apar sa, ti enn zourne, ti enn zourne ki ti weird because of that feeling, but at the same time, mo realize ke mo extra kontan Moris, dan enn fason, parski li ena enn bote inkrwayab ek fer ki mo enn proud islander dan enn fason, mem si mo realize ki mo pa viv akote lamer, so, mo viv between concrete, wi, me sa rises ki Moris ena la, fer ki mo fier ki mo enn Morisienn e ki mo pa dir ke mo indou, mo telugu, mo et cetera, mo et cetera. Mo kontan dir mo Morisienn, parski pou mwa, se sa mo idantite dan enn fason. E se enn tipe sa mesaz la ke ena fwa dimoun bliye, parski to gagn tandans Sorry. To gagn tandans plis dir to apartenans, religious belonging ki ete instead of to, kouma dir, to apartenans. Mo dir apartenans. To apartenans a to pei. Ah, ben, vwala, se sa, se sa. Wey, sa video zordi la pou enpe weird, parski I was weird myself, so, yes. Mo'nn aprann enpe zafer lor how does, kouma dir, kouma bann negosiasion pase, so, pou mwa sa ti mari serye. Mo realize ki ena extra boukou misie dan sa domenn la, ek panel la mem ti ena zis bann misie, I was like, gender equality, zindabad. Wey. Me very inspiring to see ke, kouma dir, bon, zot pe, ok, mo aval mo bagay. Zot pe talk, talk, talk a lot about ki zot bizin fer pou marine protection, ki zot bizin fer pou bann zafer bien, bien focus on specific themes, me at the same time, mo trouve ke, tene, like, any change takes time. Mo bien dakor li la. Any change takes time. E to pa kapav push pou, kouma dir, sirtou ke kan ena boukou de pei involve. Alor, li difisil parski li pli difisil ankor, kifer parski to ena tou sa bann pei la ki pou met zot pwin an avan e ke enn dokiman, zot pou signe, ratifie, yes, me kouma dir, it's up to, mo panse, social organization, NGO, to act as, kouma dir, guardians, to really ask those entities pou vreman demande, wey, be, zot inn signe, zot inn ratifie, mari zoli, mari serye, me ki zot pe fer pou actually abide to those? So, ki bann aksion bien konkre ki zot pe pran? Sa persepsion la, petet li pli interesan a vwar lasoz, instead de rely on your government and embassies to do things for us. Wey, enpe de sa, mo panse mo pou terminn lor la, mo pe al begne, dormi, parski mo pa santi mwa ok pou fer anything else. So, wey, sur ce, mesdames et messieurs, ce vlog vient à sa fin. Ok, bye!